ゴルフフォックスマルスマリオ、はい、緑マリオですね。はい、2連勝中のプレイヤーは変わらずガノンドルフを選択。ステージは特設リングとなります。はい、だこちらのステージも、場外が、場外に落下するということがないので、はい、かなりパワーキャラが有利かなという印象です。さあ、ということはステージ相性は1プレイヤーのガノンドルフはいいということですね。はい、このステージも結構ギミック自体はさほどないんですけども、はい、後ろのあの電光掲示板にキャラクターの紹介だとかなんかいろいろ出てくるのですごい面白いステージなので、そこにも注目していきたいですね。はい、あ、今ちょうど出てますね。はい、さあ、そしてストックマリオが一度飛ばされています。そうですね、マリオが飛ばされてしまったんですけども、ここでガノンドルフを落として3連勝がかかってくるのは1プレイヤーのガノンドルフです。はい、まだまだどのプレイヤーにもチャンスある、はい、状況かなと思います。ダメージ数的にはそうですね、あまり変わりが。さあ、これはスマッシュボールですね。そうですね、これはスマッシュボールになります。さあ、取ったのは、あ、まだ取ってない、まだ、はい、これあの不利なプレイヤー、ストックが少ないプレイヤーが割りやすくはなってます。さあ、そしてボックス使うが、これは当たらない、外側に、使ってしまいましたね。じゃあここでボックスが落とされて、マルスも落ちて、ストック数は同じで、はい、全員2ストック、残り2ストックになります。さあ、マリオが若干、マリオとマルスですねが若干、はい、パーセントが溜まってきてしまいましたが、2つ先の子体験バージョンにはあのルイージがいないので、あのマリオ結構緑にする方多いですね。だから緑にするんですね。あ、ここはアートステージが落ちて、はい、マリオが当たってしまう。残り1ストックになってしまいましたマリオ。さあ、そしてマルスもパーセントが溜まってきております。はい、あとここでマルスも落ちてしまいます。さあ、ガノンドルフダメージが少し溜まってきていますね。そうですね、アシストフィギュアのジェフを、ガノンドルフが出しました。これ当たって飛ばしてきました。ボックスが当たってマルスが落ちてしまう。先に落ちてしまったのはマルス。状況としてはガノンドルフがちょっと有利か。はい、しかしダメージは外に出すが場外が遠い。さあ、ここでマリオが落ちてしまうと一気にガノンドルフがかなり状況優勢になってしまう。ガノンドルフとしてはマリオを先に落としたい、はい、残り2人はガノンドルフを落としたいという状況です。さあ、ガノンドルフスマッシュボールを取りに行きました。はい、ただなかなか割れないですね、やはり有利だと全然割れない全然割れないですねさあ、上にこれは取れるか、取れなかった。さあ、ガノンドルフはさあ1対1になっていますね。有利だが落とって、なんとか1対1に持っていった、はい、さあ、しかしここで決まりました。スーが入ってしまう。ポケモンが阻んできたというのが今の試合でちょうど見れましたね。そうですね。さあ、では続いての対戦見ていきましょう、はい、ステージが特別リング、はい、ファイターはネス、アイク、マリオ、クラウドとなります。はい、やっぱりこうマリオがいると一気にスマブラ感が増すというか。そうですね、確かにマリオのこのマントをひるがえす技ですと、はい、ちょっとモーションが変わってるんですよ、はい、新しくなってますね、はい、今回は、はい、スーパーマリオオデッセイから、はい、マリオの姿がウェディング姿ですとかウィンターズ姿を正しく追加になっているわけですね、はい、これはまあ色変えのような形で選べるようになってますかね、最初 の、 あのファイターを選ぶところで選べるようになっております。はい、はい、さあ、女性さんが出てるか、女性さんが出て、さあ、パーセントが少し溜まってきているがまだストックを落としているプレイヤーはいません、はい、ちょうど1対1ずつあまり大混戦にはなっているような形ですが、はい、ステージ の、 その
徴として、はい、この特設リングが横に広くて、はい、横に落ちないようになってますので結構長生きするステージになっております。キラキラがキラキラのこれは強いぞ。持ってかれた。そうですね、マジです。ここのステージ力で勝てるのは強い。アイクも持っていかれてしまいました。エストアイクが持っていかれました。ちょうどダメージが溜まっているところのキラキラ、これをちょっと避けるの難しかったですね。はい、その上に台があるわけでもないので、はい、なかなか避けづらいですよね。スマッシュボールを取ったのはアイク。 S に入る。しっかり入っている。持ってけば決まりましょうか。なんとか、うん、なんとかネスは耐え切りました。クラウドはパーセントが溜まって3ストック。最初にこの辺でクラウドを落としておきたい状況だが、ネスがクラウドに落とされてしまう。復帰したネスが起こってますね、はいはい、まだ、あーっとここでクラウド飛ばされてきました。 164% のところでクラウドが落ちてしまいました。さあストックはネスが1、残りの3名の方が2と、はい、ハンマーを落としましたかね。あ、また、あ、た、あ、ハンマーに当てられてアイクが落ちてしまいました。さあここで天井が落ちてきます。あれはニャースですかね。ニャースが出ていますね、はい、左側です。あのニャースもあの初代のスマブラから出てくるポケモンになってますので、1対1ステージちょっと分かれて戦っているような状況です。やっぱり広いんでこう分かれて戦うことになることも多くなるかなと思うんですけども、クラウドが落ちてマリオが2スポック残っているが、パーセントが下がっている。そうですね、まだ分からないぞ。あと始まらない。画面端ネスが落とされてしまう、はい、ブラックボール中央に寄せられていきます。この間に攻撃を当てていきたいマリオ。パーセントが溜まっていく。マリオだけがストック2です。さあ誰が先に落ちてしまうのか。だいぶアイクがダッシュを入れてカウンター、マリオが吹っ飛んでしまう。ここでイーブン。さあ大混戦、はい、ここでジェフが右側に出ています。はい、さらにクリスタルが出ていますね。今回からの新しいアシストフィギュアです。では4プレイヤーがアシストフィギュアを出しています。ここでアイクが落ちてしまう。残ったのはマリオ大クラウドだが、どうでしょう。いや、やっぱこう見るとやっぱ恐ろしくないですか。マリオとクラウドが戦ってるこの戦いにもうマリオがこんな風に格闘してるっていうのを改めてちょっと引いてみるのは、はい、すごいことですよね。それぞれのゲームファンの方がこうしてやっぱり大集合全員参戦とった瞬間、かなり喜ばれたと思うんですよね。あーっとこのパーセントダメージ、これでやったと思う。なんとか残り20秒。さあ着地が、クラウドを与えたい、クラウドを与えたい、耐えてくれ。まだ耐えていますが、マリオが追撃する。はい、あ、これで決まりました。見事勝利を収めました。マリオ3プレイヤー、はい、おめでとうございます。あ、じゃあもうスマブラ勢ですね、はい、マリオ、クッパ、ピット、フォックスになります。いや、みんな新しいのも試したいんだけれども、はい、対戦なんで、はい、そうですね、負けたくないの、はい、勝ちたいんですよ。だから持ちキャラでいきます、はい、ステージはグリングリンズ、はい、ハービーのステージになります。こちらは、両端、中央両ちょっと端の方に、ブロックが落ちてきて、そこに爆弾があるんですけども、これに当たってしまうと、これですね、このように吹っ飛んでしまう。マリオが落ちてしまった。ちょっと事故ってしまったか。で、割とあのブロックが崩れるとそこも穴になってしまうので、うん、そうですね、このステージはかなり形状が変わってくるので、はい、それにも対応していかなきゃいけないわけですね、はい、注意していただきたいです、はい、さあそしてライチュウが出ていますね。アローラライチュウですね、はい、新しい姿になっています、はい、さあ大混戦となっております。この戦い、はい、マリオのみ2ストックで、残りプレイヤーは3ストックですが、マリオが落ちてしまう。
ここからどのように立ち回るか2連勝かかっております。マリオ使い1プレイヤーが2連勝かかっております。はい、なんとかここは、戦わずに状況を見て、戦っていきたいところなんですが、クッパが 147% でここは飛ばされましたね。落とされてしまいました。あっと、なんかスーパーマリオ3見てるみたいですね。クッパがマリオとクッパ、はい、ブロック壊してこのクッパの一撃一撃が重い。風白へしっかり当ててパーセントを貯めていきます。ピットがバースト圏内になってきました。 107% マリオも少しずつパーセントが溜まって、あっと、あー、ここはこれは落ちました。宇宙での回避が誤爆してしまったが落ちてしまいました。ピットも落ちて、はい、残り3プレイヤーが2ストックイーブンとなっております。あとクッパ復帰を選択して投げ、クッパがスマッシュボールを狙っていってます、ね、いやちょっと見たいですね。かっこいいですよクッパの。そうですね。あ、取った、これ見てください、これがねマジでかっこいいですよ。おはっと、ボックスが持ってかれた。この最後の切り札もいいですね。はい、なんかヨッシーアイランド見てるような感じですね。昔のスーパーファミコンの。さあ、ボンバーマンがアシストビデオで出ております。はい、このボンバーマンもかなり僕はものとなっております。クッパが 137% まで溜まってきました。ケイシが出ている。さあ、そしてルギア中央にいる。危ないぞ、クッパがケンシーのテレポートで持っていかれたが、しっかり見ていた。これしっかり反応していかないと難しいですね。そうですね、いきなり外に落とされるってことがありますので、うん、あーっと空へしっかり外に出していく。さあ、ビブゾのこの投げも強いんですね昔から、うん、あーっとここ中央から穴に落ちてしまって、ボックスが落ちてしまった。残り2プレイヤーとサインプレイヤー、クッパが2ストック、ピットが1ストックとなっております。 154% まで溜まったクッパ、なんとか長生きして生き残っております。ピットが早めに落とせればまだまだわからないが、通常横へですね今入れていきましたし、あー、ここはピット横へで外に出して復帰阻止をしていくのはクッパ。素晴らしい攻撃が入った。おめでとうございます。おめでとうございます。対戦画面見ていきましょう、はい、3勝目にチャレンジ中なんですね。はい、分かりました。了解です。そして、キャラ、ファイターですね、ゼルダ、マリオ、インクリング、アイク、1プレイヤーの方が3連勝にチャレンジをしているということです。ゼルダの方ですね。はい、まずストック落ちてるのはインクリング。はい、まだ試合は始まったばかりです。はい、まだまだ始まったばかりなので分かりません。さあ、ここでライクの攻撃が入っていく。アイクは誰を狙うか、ゼルダを狙ってますかね。3連勝を阻止しようという避けていって、パーセント的にインクリングはかなりまずいか、はい、超えてますね。さあ、マリオも 100% 近くまで持ってかれて危ない。あとインクリング対ゼルダ、なんとかインクリングが落とした。はい、このステージもなかなか厄介ですね。ドッジコングのイカダと滝、そうですね、かなり、はい、落とされやすいマップにはなってますので。さあ、ここでメガホンレーザー。さあ、ここでメガホンレーザー。さあ、メガホンレーザーの中にいると基本的には無敵になりますので、はい、その中に入って、立ち回りたい。さあ、リングをついている。リングが、はい、あーと飛ばされました。リングが落とされてしまって、残り1ストック、そして、ゼルダが2ストック、マリオが2ストック、アイクは残り3ストックとなっております。アイクがかなり優勢でしょうか。そうですね、やはりストックが多いとその分有利になってくるかなと思います。残り3分、はい、インクリングは残り1とか、あ、ドラグ完成して、はい、彼を狙うと、これは当たらず、ゼルダはしっかり避けていきました。はい、さあ、ここでマリオが落ちてしまう。
もう声をかけ合って、はい、声かけ合ってますね。アイコ怪しいって聞こえますね。あー、アイコ、ここでそのアイコが飛ばされてました。多分アイコをやれっていう。あーと、ここでゼルダが落ちて残り1ストックが3名、そしてアイコ2ストック残っている、はい、そんな状況となっておりますが、パーセントも少しずつ溜まっていきます。アイクとしては少しずつパーセントを貯めて有利な状況を作りたい。このストック1ストック多い分有利に立ち回っていきたいところですが、はい、あと上に弾き飛ばされるか。インクリングはここは耐える。マリオ 90%、 インクリング 80% で一発大きいのが当たれば落ちてしまうが、アイクの上妻、あーと上妻側じゃねえ、上 B が入ってしまう。うまく使っていますね、はい、はい、そしてダメージが皆さんだいぶ重なってきています。あっと、ここでアイクが落ちて全員残り1ストック。マリオがちょっと厳しいか、マリオが落ちてしまう。残り3人。さあ誰が勝つかわからないぞ。さあアイクはどちらを狙いに行くかですね、はい、そうですね。残り1分。さあスプラッシュボムが当たって、インクリングは遠くからダメージを少しずつ溜めている。そこからそうスプラッシュボムを投げていきますね。さあここで差し込んでいく、はい、おっとアイクはなんとか樽に入った、樽に助けられた。さあそれぞれ少し距離を取って、しかし時間がだんだんと減ってきます。これは怖いな、ちょっとどっちでしょう。はい、転がっていると分かりません。はい、転がっていると分かりにくいですね。さあそしてアシスト、とここでアイクが飛ばされました。決まりました。アイクとゼルダが2連勝阻止していった。インクリング、インクリング、ポケモントレーナーネス・マリオ、はい、ポケモントレーナーは、初手で、不思議層を選択しております。はい、さあステージはマリオギャラクシー。今回からポケモントレーナーが女の子も選べるようになっております、はい、まあ、ちょうど左上のところにいますね。安全なところから、はい、見守っております。さあリザードに変えた。ゼニガメ、キャラクターをこう変わって見てる感じですかね、はい、うん、そうですね、今ちょっと感触を試している、はい、そんな感じでしょうか。こんなところにネスの PK サンダーがぶっ飛んできて、はい、ポケモントレーナーは1ストック失ってしまいました。ここのステージもちょっと曲がってるので、そうですね、はい、球体になっていますね。そうですね、ちょっと攻撃が当てにくくなったりもするんですけども、ただ下に落ちるということがないので、ネスとかなどは割と立ち回りやすいかなというところなんですけども、はい、今ちょっとアシストフィギュア、テレビゲーム、はい、テレビゲーム出てますね。この弾き合ってるボールに当たるとダメージが入ってしまう、はい、さあネスのダメージがどんどん増えてきていますね。さあポケモントレーナーは残り1ストック、インクリングとネスが残り3ストックになっています、はい、早めにインクリング、あとここでインクリングが落ちました。さあ一勝を収めているプレイヤーのインクリング、はい、リザ、あとここでジャストシールド出ましたね、リザードン、はい、あとカード横までネスを持っていた。とここで先に落ちてしまうのは、はい、ポケモントレーナーネスの横スマで落ちてしまいました。さあキラー、キラーに当たってネスも落ちてしまう。残り3分となっております。インクリングが残り2ストック、ネスとマリオが残り1ストックとなりました。さあ残り3人。さあそしてスマッシュボール、ボールが武器、マリオとネス、誰が取るか、が加算されていますね。取ったのはネス、
当たるか、これ当たると痛いぞ、避けている、うまい、当たってしまう、あタイマー、さあ1対1になりました。ダッシュへ入って空中攻撃は当てれず、アシスト右を取ったランデス、ダッシュへ割って、ここは2対1状況、はい、あーとこれは当たってしまう。さあストック1対1となりました。1ですが熱がかなり厳しい、 116%128%、 あーかなりダメージありますね。さあここをどうしのいでいくか、まだ2分ありますからね。リンクリング側は手数で押していきたい、はい、一発当てれば勝ち、しかしスマブラはここから分かんないぞ。アシストフィギュアで、このアシストフィギュアでかい、これはまずい。ここで決めていきました。勝ったのはインクリング。ピッチプレイヤーの方です、おめでとう。どうしてミュウツー選んだんですか。ミュウツー見たかったですカービィサムスンマリオミュウツーで、はい、行きましょう。さあステージ、ズザク城ですね、ストリートファイターの竜、はい、のステージになります。はい、配信では初めてお届けすると思います。どんなステージでしょうか。ここは、はい、右の足場は動かずに、左がなんかこう足場が少ないステージになっていて、はい、結構特殊なステージになってますね。右に寄りすぎると、はい、右にすぐ落ちてしまいますので、出されてしまいますので、でも左で寄っちゃうと足場が少ない、はいはい、だから結構テクニカルなステージになってます。うん、得意な方を選び、そうですね。さあ1プレイヤーのカービィがコピー能力、サムスの能力をコピーしていますね、はい、はい、これ絶対大変ですよね。そうですね、どっちで戦うかっていうのがすごい、はい、難しいステージなんですけども、サムスがマックスチャージ伸ばしてきました。しっかり入れていきました。会場から拍手が起こっております。この今作から空中でチャージショットが溜めれますので、はい、そこもしっかり駆使していきたい、はい、そしてカービィもチャージショット溜める。2連勝がかかっているのは1プレイヤーのカービィです。はい、さあダメージもだいぶ溜まってきているようですね。マリオがかなり、おっとここでマリオ吹っ飛ばされ、マリオが吹っ飛ばされてしまいました。さあロケットで、ロケットでサムスが持ってかれた。打ち上げ花火になってしまいました。はい、あ、チャージショット、マリオに当ててパーセントを貯めていく。やっぱこういう大乱闘だと4人がいると、はい、という遠くからの攻撃、チャージショットとかがあるとかなり有利に立ち回れるかなというところで、かなり駆使していきたいところですが、ミュウツーがここで最後の切り札発動していきました。当てていくが、サムスはパーセントが、溜まっていませんでしたので、ストップは落とすことはできませんでした。じゃあ2連勝がかかっているカービィは依然ストップは3つ残っている状況です。そうですね、しっかり立ち回っています。はい、さあマリオが外でカービィを出して、ここ復帰としていけるか、無理はしたくない。残り1ストック、さあカービィ側はパーセント貯めたい。さあそしてここにミュウツーも戻ってきました。さあ教授が出てきます合計して10になると爆発してしまいます、はい、この爆発が結構痛いぞ。当たってしまってミュウツー、カービィ落ちてしまう。カービィが2ストック、残りプレイヤーが1ストックとなっている。さあドラゴン完成、誰か持っていけるか。カービィに集めてきたか、ギリギリ避けた、うまく避けました。トマト、このサムスパーセントかなり溜まっていましたが、トマトで回復、はい、マスキマムトマトですね。さあその端っこで、端っこで戦うとかなり危ないパーセント関係なく外に出されてしまう可能性が高いので戦うのは気をつけたい。さあストックの残りカービィは2、あとの皆さんは1という状況になっています。あとここです、塩辛酢、この鈴鹿島のステージで塩辛酢、サムスは強制的に右に行かなければならないか、はい、ここをマリオが見ている。さあ誰か落ちるか、あと
オッセランマリオ、そしてミューズ、ミューズも飛んできました。そしてカービィ対サムソン球児、上手くなかった、決まりました、2連勝、おめでとうございます。ナイスゲームです。Seriously, Roxanne, no, that bounce off with the up B, that was yeah, really nice. Yeah, like comboing off the back of the car. There you go, thumbs up. Good stage. I love the chaos on this stage. No, my beam! Oh, you've already taken a little bit, yeah. Ooh. Okay. All right. I can deal with this. Had a real gentle start there, but things turned violent fast. Oh, nice. Ooh. A little sidestep to get out of that. Oh, no! Oh, no, no, no. Careful, oh, now, Lee. Let's make smart choices, man. Wow, oh, perfect. Yeah, nice, perfect. Capitalize on it. Demetrius was at 0% that whole exchange. It's a problem. It's a problem. My link game isn't all that strong. I'm really, like, Mario's one of my characters. Yep. Oh, I thought that was going to be it. You're fine. You're doing good. Okay, we have a big bomb coming through. Don't be in it. Oh, you're going for it? Oh, yeah. Always go for it. Whew. Smitty's playing the edge game. Oh. Dup. I don't know how much of the music's getting to the home audience from, you know, the... From the booth? From the booth, but yeah, it's getting pretty it's dramatic loud out here. Nice dodge. Alright, I just gotta start shooting you. Just hack and slash. Okay. That's not very helpful. Then neither is that. Oh, that made like just in time. Give me something, Link. Give me something. Okay. Well, you know what? I think we're going to... I know I said we were short on time, but let's just see how this wraps up. You know, maybe we shouldn't actually finish this fight. Because I'm real curious to see the final tally here. Now, because I do, when I play, I rely on the chaos of the stage a lot, I'm going to say really just try to take advantage of the terrain features. Items, bullet bills, bullets bill? I'm not even sure what the plural of that is. I think it's bullet bills. Oh, that was too high. What am I doing? Although I think he goes by William now. Bullet William. He's grown up. He doesn't really like the nickname oh, anymore. Oh, whoopsies. Just get out of... Get out! Oh, there it there is. You go. Oh, I let go of my shield too fast. Will something. He's just right in the toes. That's a problem. Oh. Ooh, still got it. Nice. Oh, really? Oh. Oh, stuck in the corner. There. Doing some little short hopping. Nice sidestep. Oh. There it is. Pulling the grab at it. There's so many angles I can't I can't use any of my projectiles on this stage. That is a good approach though. Oh, why did I jump into that? That was silly. You maybe should get out of that though. I'm not in a good spot right now. That's more of a bonsai Ooh. Bill. Ooh. Or bonsai William, sorry. Oh gosh. Oh, the combo. That's not good. Oh, nice. Now my read is off. There we go. Well. Okay. Why? Why would I do that? Not to, you know, not to put you into a state or anything, but there's 40 seconds left. Thank you. And panic is an acceptable option. I've been trying to sell this, but
just not seeing enough of it out there. Combo City, folks! Oh, God, so much! Thanks for that, boss. I know that you're really trying to help me win here, but Rich is my boss, so I have to... Oh, God! Okay, you know what? You can do it. 10 seconds, 80%. What's you can do it. What's the point of anything anymore? Why do I even play this game? That's so good. Well played. Dee's cleaning up today. Okay. Three, two, one, go! Ein ikonischer Kampf für Smash Brothers, Mario gegen Fox und Go! Game 2, Deep Freeze gegen den Blairdon. Blairdon fängt gerade viel besser an, leitet schon mal 30% Damage rein, aber Deep Freeze ist sich bewusst, wie man da aus dieser Situation zurückkommt. Holt sich auch nach einer guten Öffnung dann auch schon selber wahrscheinlich die 30%. Genau, Mario und Fox dafür bekannt, dass es sehr gebige Charaktere sind, für mit wenig Prozent gute Kombos zu machen und sehr viel Prozent sehr schnell zu bekommen. Auch für in der Luft rumzufliegen. Sie haben eine super Mobility in der Luft und sehr schöne Aerial Attacks, wo sie super jonglieren können und ein paar geniale Upsmashes haben auch beide. Ja, aber wo ist jetzt der Deep Freeze? Where are you at? Oh mein Gott! Mario, sein Down Smash schickt einen vertikal weg. Wenn man schon auf Stage ist, ist dort keine Rettung mehr, auch nicht bei der Fox. Wahnsinn! Der absolute Lead jetzt gerade von der Blairdon zeigt mit seinem Mario, dass er eine absolute Gefahr ist für das ganze Universum gegen
Deep Freeze. Ja genau, Fox hat die nicht getötet werden, wir brauchen ihn noch. Irgendwann muss er wieder das Lion System retten. Generell, Fox muss bereit sein am Dienstag für sein neuestes Release, Starlink für Nintendo Switch. Stimmt, das habe ich hinten bei euch Plakat gesehen und so. Sieht cool aus! Ja, sehr. Ich könnte es sogar testen dahinter beim Nintendo-Stand. Und jetzt mal schauen, ob er auch sein Comeback schafft, weil prozentmäßig ist er wieder absolut am Zurückkommen. Braucht jetzt nur noch den Kill. Oh, der Jablock, aber geschildert. Sehr interessant. Es ist wirklich eine Art Jablock, die es jetzt auch in diesem Smash-Game hat. Genau, mit beide im Neutral drin, aber der Blairton schöner gegen ausgeholt und tut jetzt Edge Garden. Deep Freeze natürlich mit der Mobility, mit dem Reflektor, wo er seine Spike zurücksetzt. Aber da ist der Stock endlich von Blairton. Das sind die Jonglieren-Charaktere hier. Und es hat einfach gelangt, es war genug. Sehr schön. Und jetzt, Blairton muss sein Lead eigentlich so wieder zurück ausbauen, indem er den Stock jetzt nimmt. Während hier Deep Freeze massiv. Problem bekommt langsam. Fox auf 5% ist nicht so schön. Er fliegt sehr schnell ab und er fliegt sehr hoch hoch. Wenn man da gutes Timing hat, ist Jonglieren ziemlich möglich. Ah, und jetzt auch Recovery von Fox ist nicht so gut. Vor allem Mario kann extrem gut kämpfen, aber es ist nicht nötig bei dem Backair. Wow. Genau, Deep Freeze noch probiert für Upsmash zu gehen, aber der Backair hat schönere Priority gehabt. Füße extended worden ins Gesicht von Fox. Und letzte Stock für den Deep Freeze. Schafft er jetzt ein paar nice Combos. Oh, es fährt gut an und der Juggle hat geklappt so weit. Ist wieder drunter, hält sich aber jetzt da wirklich Stage Control vom Feinsten. Oh. Hat aber Air Dodge auf Stage. Da geht man sehr lang in den Freefall rein, wo man nichts machen kann. Und dann ist es spät zum Recoveren. Sehr schade. Aber spannend, wir sind jetzt Last Stock für BD. Genau, und der Blairton hat aber einen Vorteil. Genau, und wenn Deep Freeze das würde gewinnen, wäre das das letzte Game von jetzt nicht noch on stage. Genau, aber ein Blairton Simario will uns gerade nicht enttäuschen, das sehe ich in seinem Backer. Oh, das Sidekick! Oh, das hat nicht gelangen. Wahnsinn! Die Recovery ist doch sehr stark. Es hat eigentlich schon so ausgesehen, als wäre es das gewesen. Der Cape hat wirklich... Der Mario ist einfach ein Zauberer. Sein Cape tut einfach nur mit Attacke umdrehen. Und der Fox ist plötzlich vor Stage weg recovered. Okay. Der Upsmash! Genau, der Fox sieht zwar aus wie der Wolf, aber der Wolf ist noch nicht der Demo. Genau. Und wir starten ins dritte Match. Let's go! Wir haben wahrscheinlich einen recht hässigen Deep Freeze, der will zeigen, hey, das war im Fall eine Ausnahme gewesen. Sonst lasse ich mich in diesem Matchup eigentlich nicht schlagen. Genau, vor allem wenn er mit seinen Ice Climbers gewinnt, aber mit dem Main verliert, das kann einfach nicht sein. Dort muss ein Revenge-Match her. Und wenn er das ausgleicht, bin ich ziemlich sicher, dass sie hinten am Stand noch mal werden spielen. Sehr ziemlich sicher. Das machen sie wahrscheinlich so oder so. Du! Da haben sie auch den Grund gefunden dafür. Genau. Nein, und es sieht gerade völlig anders aus. Man muss wirklich sagen, jetzt ist der Leap im Deep Freeze, holt sich den ersten Stock mit dem zu guten Knockback gegen den Mario. Genau, der Deep Freeze diesmal mit dem Read von seiner Smash-Attacke und dem Mario seinen Wünschsprung, der hat einfach nicht mehr gelangt. Jetzt aber wieder zurück auf der Stage. Mario wieder in der Mitte. Deep Freeze hat aber mit dem Backer getroffen, sie jetzt offstage. Und Recovery funktioniert. Beide wieder Center Stage. Oh no! Deep Freeze, das Challenge benäht! Deep Freeze mit dem Reverse Punish. Mit dem Suicide Punish, genau. Weiter geht's. Ja. Wieder auf der Stage. Der Reed ist mal nicht gesessen. Vielleicht hat er ihm absichtlich den gegeben, weil er sagt, ich bin so stark im Leben, ich brauche den Stock nicht. Sagt er ja und der Blairton hat plötzlich dann genug Rage und der Deep Freeze schon bei 70% rausgezogen oder so. Aber jetzt, genau, Stage Control ein bisschen beim Deep Freeze. Mal schauen, wie sich das jetzt dreht. Wir sind eben wieder im Neutral gesehen und
hat sich das Ganze jetzt auch geändert. Ja, Side B Onstage sieht man wahrscheinlich nicht mehr in diesem Game. Einfach nur wegen dem fabelhaften Cape vorher. Genau, aber man sieht, Recovery ist ziemlich lustig von Mario. Hat eben noch eine schöne Hitbox auf der Stage, aber der Backair vom Deep Freeze hat den Stage geholt, hat den Stock geholt. Und jetzt der Blair schon ein bisschen am Strugglen. Er hat genau das Matchup vorher noch gewinnen. Hier will er das jetzt schaffen. Wow, nutzt noch wunderschöne Plattformen für seine Abwehrs. Genau, diesmal aber zu früh gewesen mit dem Upsmash und dem Foxy Up-Tilt into Upsmash. Ist einfach eine schöne Combo in der Forward Air und probiert es zu jonglieren. Mario aber in Pursuit auf der oberen Plattform hat das Problem. Mit dem Backer kommt er raus und jetzt Edge Guard. Okay, das hat nicht ganz geklappt mit dem Edge Guard. Im Gegenteil, die Situation hat sich gedreht. Oh, das ist der Forward Aerial! Nein, er ist zu tief getaucht! J'espère que vous allez adorer cette montée d'eau. Et en tout cas, on voit nos joueurs et nos personnages surtout qui sont prêts. Et il y a du gros. On a du NES, du Cloud, du Mario, du Bowser. Alors, voyons voir. Ça risque d'être un peu compliqué d'ailleurs. Pour le pauvre Bowser, ça reste trop au milieu. Bowser qui rigole pas trop dans ce jeu d'ailleurs. Bowser qui est très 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 efficace, surtout en mêlée générale hein, pour le coup, grâce à sa hitbox et ses attaques qui sont totalement immenses. En fait, au final, il y a beaucoup de pixels qui sont pris en compte là-dessus sur ses attaques. Et regarde déjà les dégâts que ça fait hein, pour le coup. Ouais. NES qui est déjà à 97%, Bowser à 115%, Mario à 99%. Ouf, oh là là. Alors pour coup, avec de l'eau, on va pas tomber, on va nager un peu comme la Cloud est en train de nager. Mais on peut quand même se faire projeter vers le bas suffisamment fort. Et on peut croiser quelques requins aussi sur le passage. Cloud qui s'est mis sur la gauche pour augmenter sa limite, c'est bien vu, il va pouvoir foncer dans le tas et faire pas mal de dégâts. Il y a NES qui a été éjecté déjà de base, Bowser aussi. Petit rappel d'ailleurs au niveau des mécaniques de Super Smash Bros Ultimate. Lorsque vous êtes en chacun pour soi à 4 et lorsque vous êtes qu'à 2, les pourcentages infligés ne sont pas les mêmes. Et par exemple, quand chacun pour soi, on met un peu moins de pourcentage lorsqu'on tape l'adversaire. Mais au final, pour Bowser, ça change pas grand chose. On fait l'attaque rodéo, on met les deux pieds dans la bouche de l'adversaire et c'est bon. Ah, le combo qu'on a vu tout à l'heure pendant l'exhibition avec Jiraiya et Xari qui avait fait quand même pas mal le taf. Hein, ça se combatte pas mal avec une chope notamment. Vrai sniper depuis tout à l'heure, tu... Tandis que Cloud essaie de récupérer la Pokéball derrière. Ce qui va y arriver, il y a le requin à gauche, le cowboy à droite, fais ton choix, choisis ton poison. Et l'étoile qui ne tombe sur personne, ça a failli tomber sur NES mais qui s'est juste décalé ce qu'il fallait. Bowser encore au milieu de la carte. Hey, le backer, oh, attention. Oh, sur le NES, qui a déjà plus de vie le NES. Le NES est out. Et un coup de tortue bleue pour Mario qui vient récupérer un edge guard sur le côté. NES qui est out là-bas, Smash qui arrive sur le terrain et Mario qui fait le taf hein, sur Bowser. Oh, la récupération sur le rodéo, magnifique. A ton avis, celle-ci une vraie ou une fausse? Ah, c'est une vraie, j'ai l'impression. Tu penses que c'est une vraie? On va voir hein. Pour le moment en tout cas elle veut pas casser. Ouais, elle a pas envie. Ah, elle veut pas casser. Ah ben vrai ou fausse? Est-ce que quelqu'un... Ah non non, mais vrai ou fausse? On le saura jamais. On le saura jamais, je pense que t'avais raison. Je pense que c'était une vraie. Je veux pas trop m'étaler là-dessus, mais je pense que c'était une vraie. Allez, récupération avec la chope de Mario et le rodéo encore une fois de Bowser. Oh. Oui, qui est récupéré sur le smash de Cloud. Ce smash avant Cloud qui est très très fort, un peu comparé à celui de Link par exemple. Et encore récupération avec le smash arrière. Oh là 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 là. Et on est parti sur un petit 1v1 presque. Un petit 1v1. Ah, on va voir un peu ça bon aussi. Oh, le météore de Mario et la récupération en smash avant de Cloud qui fait éclater l'avant-dernier stock de Mario. Cloud qui fait des vrais smash depuis tout à l'heure. Oh là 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 là, avec la limite. Hein. L'objet de la banane, il rigole pas, vous avez vu, il a tiré, ça a explosé. Et après, il a lancé, mais du coup, il a touché une poule. Et qu'est-ce qu'on dit? Ne tapez pas les poules! Jamais la poule, c'est le pire truc à faire, les poules sont sacrées. Oh là là, il y a une explosion smash derrière, ouais, bah c'est bon. Oh, petite moquerie, nouvelle moquerie que j'avais jamais vue de Mario, qui joue avec Capi en le tournant autour de lui. Pas mal, pas mal. Et notre bon ami Capi qu'on retrouve évidemment sur Super Mario Odyssey. Allez, la récupération de l'assist, oui, pas mal ça, c'est très bon.
Il rigole pas trop, Samoura, il lance des shurikens, il vient mettre des coups d'épée, il rigole pas. Hein. Et Mario avec son lance-flamme là, qui est pas mal du tout aussi sur l'edge guard, il va essayer de faire pas mal de dégâts. On a récupéré l'assist, c'est bon. Ouh, c'était dangereux ça. Ah, dommage, pas été éjecté. Cloud à 24%, qui est pas mal. Hein. Oh oh. J'avoue qu'il est pas mal, mais dépendant de sur quoi on peut tomber en Final Smash par exemple. Bah par exemple, voilà, il suffisait de le dire. Ah mais lequel est le vrai, lequel est le faux? Ah parce que là il y en a forcément un qui est bon et un qui est pas bon. Bah oui. Donc te trompe pas parce que ça va pas être bon pour toi, mais il l'a eu par derrière, bien vu. Ouf. Suffira pas, et la bombe, attention à cette bombe. J'essaie de récupérer. Oh on l'avait dit la bombe hein. Ah, elle s'est mise en marche au moment de l'atterrissage. Bien joué à nos joueurs. C'était petit, on a des grands. Et en effet, c'est un stage, celui-ci, où par exemple, le plafond est très bas. Donc si vous êtes léger ou que l'adversaire a des attaques fortes pour vous envoyer vers le haut, vous pouvez rapidement perdre vos vies. En tout cas, là, ça a l'air de se donner pas mal. Et on a un Little Max. C'est rare d'avoir un Little Max, ça fait plaisir. Ah, dommage que l'idée soit pas là, ça y aurait plus. Parce qu'on l'avait pas vu hier en plus, Little Max, il me semble. On a récupéré un ou deux champignons. Oh, la récupération de Corinne hein, sur le Little Mac qui nous a fait un up smash qui était magnifique, très très bien timé. Alors attention, Mewtwo qui lance la Pokéball. Oh, la petite explosion. Il s'appelle comment déjà ce starter, rappelle-moi. Marisson. Marisson. Mewtwo par contre qui pour le moment se fait battre par un Marisson. Ça va être un Marisson niveau 110 à peu près, je pense. Allez, Corinne hein, qui fait le taf aussi, hein, ce dash avant qui est très très fort dans la vrille. Oula, qu'est-ce qui s'est passé? Il a mis le KO Punch à Mewtwo. Ah, le KO Punch. Il a littéralement marché et il a KO Punch. Bam. Oh. Alors, Corinne toujours avec une belle avance, hein, tu le disais, elle fait le taf, elle le fait même très bien. Hein. Ah, Corinne, c'est un perso qui me plaît beaucoup parce qu'elle est assez lente dans ses déplacements. Par contre, dans son exécution, elle a des attaques qui vont très loin et très vite. Donc c'est assez intéressant. Genre ça. Voilà, exactement. Attention, hop là, ça touche. Mario, oh là, attention, milieu. Oui. T'as pas envie d'être au milieu, t'as pas envie d'être au milieu dans un chacun pour soi, je vous jure. Little Mac a été un petit peu gourmand d'ailleurs sur ce smash qui aurait pu faire d'énormes dégâts sur le Mario adverse. Oh oh, c'est bon, il y a une tomate. Faut manger la tomate, ouais. Et c'est la Corinne. Elle a déjà 3 stocks d'avance et elle mange cette tomate. Aïe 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 aïe. Allez. On y croit, la récupération c'est maintenant, faut punir, oui bien vu. Avec une chope derrière, une partie de véhicule a été récupérée. Oui, oh, le counter. Oh joli. Allez, 132%, va falloir l'éjecter cette Corinne hein. Ouais, belle chope ici par contre, attention au juggle. Récupération de la balle smash peut-être. Oh. Oui, le up smash magnifique. Attention où tu mets les pieds Corinne, attention où tu mets les pieds. Little Mac il en a pas fini avec toi. Allez. Double balle smash, c'est oh parti. Oh, oh dommage. Il est pas mort! Il est pas mort! Il est pas mort! Mais la Corinne elle a perdu sa Cette tristesse! Ah ouais, il avait activé la fausse balle smash pour pouvoir faire éjecter Corinne, c'était magnifique! Dommage le edgeguard, hein, évidemment, Little Max, un des persos les plus nazes hein, sur ce Mega Man non plus. Snake non plus d'ailleurs, donc ça fait plaisir à voir pour le coup. Allez, dernier combat, on va se faire un dernier combat là sur Super Smash Bros Ultimate, on va se faire kiffer sur ce dernier combat. Donnez tout les gars, on en veut voir du lourd. Alors ça fait plaisir de voir le petit Megaman, je pense que ça va être Gluttony parce que je l'ai vu, il en parlait un peu je crois sur ses réseaux sociaux en disant mais Megaman j'aime bien, j'avais dit. Ah c'est Cliffit qui en parlait, rien à voir. J'inverse mes excuses. Il disait que Megaman il aimait bien, il avait énormément apprécié, en effet ça fait plaisir de voir du coup un peu ce personnage, on va voir ce qu'il donne. En tout cas Pokémon Trainer fidèle au poste là depuis tout à l'heure. Snake comme disait tout à l'heure. Sachant que c'est une grande partie des joueurs, des vétérans de Super Smash Bros. Brawl, je pense que revoir Snake ça leur fait excessivement plaisir. Chez Cléon notamment a une certaine affect avec ce personnage. Allez on repart, on a les rouges voilà qui prennent le contrôle du board directement. On essaie d'expulser Megaman qui fait une très belle récupération avec un up smash sur le carapuce. Attention électricité doublement efficace sur le type O hein. Et la récupération de Mario encore derrière, c'est très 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 bien vu ça. Oh oui, ça c'est un superbe combo, le BO de Megaman pour ensuite lui placer un météore et le placer sur la catapulte. On l'avait éjecté, carapuce derrière et Mario bah, qui essaie tant bien que mal de se faire un chemin sur cette partie. Et Megaman, voilà. Alors en tout cas pour le moment ça se va pas trop mal, hein. Comme tu as dit les deux rouges avec une belle avance. Snake cela dit qu'il va peut-être faire une belle protection du bord face à Megaman, l'empêcher de revenir mais non il a abandonné, il préfère faire monter les pourcentages un peu de Mario mais il a perdu la situation. Jolie attaque aérienne haute de la part de Air Bizarre ici pour envoyer l'adversaire
vers le haut notamment. Là, il récupère la balle smash. Qu'est-ce qu'il va en faire? Il va l'utiliser, hein. Il s'en sert, il s'en sert. Megaman, cela dit, qui s'échappe derrière. Oh. Et que ça ne tuera pas Mario. C'est super efficace, il y avait écrit, mais dommage, ça n'a pas été assez suffisant pour pouvoir faire tomber ses adversaires. Mario qui fait un très bon travail, en tout cas sur Snake, avec ses juggles, etc. Et Dracofeu qui arrive et qui a dit, non, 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 ça va pas se passer comme ça, poussez-vous de mon territoire. Je crois que Mario vient de tomber. En effet, mais j'ai l'impression que les joueurs ont un peu de mal encore à se... La mécanique de l'esquive aérienne a vraiment beaucoup changé, et c'est une mécanique très importante dans Super Smash Bros. Pour Wii U. Du coup, je pense également le temps qu'ils s'adaptent, et ça se voit un peu qu'il y a quelques erreurs de ce côté-là de leur part, mais juste par adaptation, quoi, par découverte de la nouvelle mécanique. Et allez, ça, mis à part, ça se tape bien sur le centre. Ouya, ya, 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 ça s'est passé très très vite. On a Dracofeu qui nous a expulsé, me semble-t-il, Mario. Et Megaman. Megaman qui s'est fait expulser par Snake derrière. On a eu un double combo qui était magnifique à voir. Alors pour le moment, Megaman qui est bien au centre. Attention, Snake qui est là avec le bazooka. Il se fait pousser par Megaman. Oh, le percut, le shoryuken exactement de Megaman. Le fameux Snake qui est tout seul face à 4 stocks. Comment tu vas faire, Snake, dis-nous? Comment ça, ça va se passer? Je pense que t'as été repéré, Snake. Je sais que d'habitude l'infiltration c'est ton truc, mais là ils t'ont repéré. Les deux ils t'ont vu et ça m'a l'air difficile d'arriver à t'en sortir. Oh là là, team combo! Oh, superbe ça encore, voilà, de double juggle dans les airs à chaque fois entre Mario et Megaman qui se marient plutôt bien, hein, bizarrement. Ouais, ils sont trop mignons tous les deux. Allez, Snake! Alors ça se rapproche, il y a un qui ouvre le sol, l'autre les airs. Ça peut être compliqué, on l'encercle, attention, la petite tornade, et ouais, ouais, la tornade elle est là, l'arrière EA qui repousse, et l'eau et la scie va le chercher, pas assez malheureusement, oh, stool, le saut marche-pied d'air, malheureusement ça l'envoie sur la gauche, il le sauve et il prend les deux stocks derrière, mais c'est incroyable, et on a toujours la wall smash qui est disponible sur le terrain, oh là là, mais quel retournement de situation, et s'il nous le fait, c'est incroyable. Non mais ils nous donnent du spectacle, les rouges donnent du spectacle également, ils veulent faire un truc si marrant, c'est pas passé. Mais c'est génial, et Snake qui descend avec sa grosse potine, qui tape tout le monde et finalement l'attaque aérienne arrière, qui va les achever. Et la Red Team qui prend la victoire. Diable. C'est beau quand même de voir Mario perdre. Toujours du beau combat, donc on va se retrouver dans l'univers de Sonic the Hedgehog. Ah, j'avoue ça fait plaisir, on aime hein. Encore une fois un petit Link et un petit Marf qui sont là, qui se baladent. Un Mario qui s'est mis sur son 31 aujourd'hui, sur son avis spécial de Super Mario Odyssey. Et mon petit favori du moment, Ridley, qui est là. Mario, il a pris très très cher là, quand même. Il s'est fait enchaîner le pauvre. Pas obligé, mais qui va venir derrière, voilà, se venger et sortir Ridley. Ridley, donc on en parlait tout à l'heure, Foster, au moment d'ouverture du juste avant l'ouverture de live streaming. Ridley, nouveau personnage disponible sur Super Smash Bros Ultimate. Qu'est-ce que tu peux nous dire sur ce perso venu de l'univers de Metroid? Non seulement que déjà c'est un immense plaisir d'avoir Ridley dans ce jeu vidéo, c'est un vrai bonheur de fan d'avoir enfin Ridley présent dans un Super Smash Bros, de pouvoir le jouer. Ensuite c'est un personnage qui est relativement imposant, il prend de la place, quand il met un coup ça s'étale beaucoup. Il n'est pas comme les Ganondorf par exemple ou autres qui va faire des coups qui vont vraiment dégager tout le monde d'un coup, mais il prend quand même de la place, il a ses... Il a pas mal de sauts avec ses petites ailes, il saute un peu, il a une très bonne allonge, une très bonne portée. Et quand on l'a en face, il n'y a qu'à voir sa tête, il rigole pas du tout ce personnage, il ne rigole pas du tout. Allez, la balle smash qui apparaît sur le terrain, encore une fois la récupération de Link qui va viser, qui ne touche personne malheureusement. Récupération sur le terrain, le smash haut de Link, et on voit notre Mario Anthony de Marié dans les airs. Ridley qui essaie de récupérer notre plombier moustachu préféré, tandis que Marc s'occupe du centre et ça a l'air plutôt pas mal avec cette récupération. Ah, c'est plutôt pas mal, en tout cas Link et Ridley pour l'instant plus en difficulté. Et un Mario qui continue à faire une très très belle partie. Même si là, attention, il y a Mars qui s'est posé à lui, attention, il y a la bombe qui a été lancée. Voilà, Link là, qui est arrivé derrière. Et Mario perd son premier stock. Attention, Mario qui perd son deuxième stock direct là, il est tombé dans le trou, il n'a pas réussi à se remettre. Et lui qui était en tête largement dans la partie, et ben n'a plus forcément son destin entre les mains. Alors c'est un stage un peu piégeux aussi, hein, Green Zone. Quand on a pu le voir justement, le stage qui peut se détruire sur le centre si on tape suffisamment dessus. Donc ça peut créer un gouffre soudain au centre. Et on voit également le checkpoint célèbre à la série des Sonic qui est là sur le côté gauche avec la boule bleue au-dessus. Si on tape dessus, ça tourne en rouge. Et ça peut taper les autres. Et la ligne qui a mis tout le monde d'accord
en faisant comprendre que c'est lui le champion de Hyrule. D'ailleurs, il le fait encore savoir en récupérant le vaisseau qui frôle. Ah non, qui touche totalement Mario et pour éjecter, on finit sur un 1 contre 1. Link face à Mars, les deux épéistes anthologiques de cette saga. Attention, c'est parti, la récupération de l'étoile au milieu. Hop, l'étoile est placée. Nouvel objet derrière cette étoile de Super Smash Bros Ultimate. Ouais. Lorsqu'on rentre dedans, ça nous propulse. Elle reste là sur un endroit pendant un certain temps lorsqu'on la lance. Et après, elle reste là et si on rentre dedans, on est propulsé dans la direction dans laquelle elle regarde. C'est pas une étoile qui est dans Super Mario Galaxy? Il me semble bien que c'était Super Mario Galaxy. Pour moi, c'est la suite d'étoiles qui te permettait de te propulser d'une planète à une autre. C'est exactement ça. Je vais pas dire de bêtises, je vais être honnête, Super Mario Galaxy, je suis pas à côté malheureusement. Ouh. On avait le smash avant de Link qui était pas mal du tout. Heureusement, il y avait les aspérités de la carte qui ont empêché Mars de se faire expulser sur la droite. La récupération du soleil sur Link qui va faire le tour de la carte à chaque fois. Il y a un trou, mais il y avait un jetpack et le jump sur Mars qui réussit inéluctablement à se rattraper sur le corner. Pendant ce temps-là, on a Tails qui passe derrière, qui nous fait un petit coucou. On voit souvent les personnages de la série Sonic qui passent justement. Et là, attention, le soleil qui continue, les personnages qui montent des deux côtés. Ça peut être dangereux, on en parlait du checkpoint qui est activé. Mars qui veut pas trop se rapprocher, sinon il se le prend. Là, ça essaie de se battre sur le trou. Oh, merci la petite pente. Ça a permis à Mars d'être au-dessus du deuxième coup. L'étoile qui est de nouveau là, peut-être qu'on s'en servir. Roulade, roulade. Ça a peur des deux joueurs. Du côté des deux joueurs. Allez, le déplacement en tout cas. Mars qui a. L'étoile ! L'étoile ! Propulsé dans l'étoile, l'étoile. Cloud qui est d'ailleurs avec son skin de Final Fantasy VII. Ah, en voilà un bon stage. Ça va nous mettre dans le ton pour l'animation d'après. Juste après, on va voir les finales de la matinée de Splatoon 2. Donc ça nous met complètement dans le ton avec les tours Jirel, si je dis pas de bêtises. Exactement, on y est enfin. Il y a Kirby qui reste en bas, qui va récupérer peut-être ce trophée. Voilà, le cowboy, hein, le cowboy, on l'aime beaucoup celui-là pour le coup, avec sa visée automatique. Pendant que Mario affronte tout seul Cloud sur le haut du stage. Belle entrée en matière en tout cas. Et on a derrière voilà Linky qui essaie de remonter péniblement sur la gauche du terrain. Kirby voilà qui s'occupe avec Mario et je crois que Cloud vient de tomber. En effet, malheureusement Kirby aussi qui est tombé tout seul et surtout Linky et Mario du coup qui essaie de se défendre tant bien que mal. Joli la part de Mario qui a arrêté un smash avant, ça aurait pu être très dangereux pour lui. On voit il se déplace bien. Des petits hauts spéciaux, Cloud qui malheureusement se jette sur le Lynn qui était là, Lynn et qui a tranché. Et Inkling et Mario, ça fait mal. Cloud qui vient de se faire éliminer deux stocks pour nos trois participants restants. Avec Kirby qui ne sait plus voler visiblement pour le coup, qui est tombé sur la gauche de la map. Mario qui fait quand même du bon travail même si Linkling vient mis un peu plus de dégâts. Kirby qui reste au milieu et notre Inkling favori qui recouvre le terrain pour commencer à obtenir l'avantage de celui-ci. Ah bah elle a entendu que c'était les finales de Splatoon 2, alors tout de suite forcément Linkling elle est prête pour l'expédition risquée tu vois. Elle est prête pour la défense de zone et mettre de la peinture absolument partout. En tout cas on a Kirby avec la petite casquette de Mario qui est là, qui va taper un Pokémon. Et Marisson ouais, qui fait son entrée sur le terrain, Kirby qui récupère la casquette de Mario, qui récupère donc la boule de feu sur son B neutral. Et Linkling voilà qui va continuer à faire des dégâts avec un très bon repère pour récupérer Kirby sur les hauteurs. Attention Mario qui se retrouve au milieu. Oh ça fait mal. Ça rigole pas trop ici. Pour mon Kirby du coup qui va encore repousser Mario. Mario avec ses deux stocks mais énormément de pourcentage. Inkling qui a également ses deux stocks mais un peu moins de pourcentage ici. Ça peut se refaire. Pour Kirby ça va être un peu compliqué, il va devoir jouer un peu défensif. Au moins pour le moment il est toujours sur les terrains, ce qui est déjà un bon point. Avec un jeu aussi vertical là, dommage pour Mario. Avec un stage aussi vertical, avoir les bases, avoir le sol, c'est très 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 bon. A l'inverse d'un jeu de tir comme dans Splatoon, avoir les hauteurs c'est l'avantage. Et bien dans un jeu de combat c'est l'inverse. Avoir les hauteurs c'est pas bon et il faut avoir le sol pour avoir l'avantage. Il faut avoir le pas. Un beau bombe qui a explosé, en tout cas qui s'est fait exploser par Linkling et qui du coup s'est fait éjecter instantanément. Kirby qui est en mauvaise position cette fois-ci, du haut de ses 106%, c'est terminé pour lui. Attention, c'est parti pour ce final hein, tout simplement. Mario face à Linkling, ça reste sur le haut du stage pour avoir plus de facilité tout simplement. Le smash qui est évité, le rouleau qui écrase Mario encore une fois, Inkling qui en profite pour recouvrir l'intégralité du terrain et passer en dessous pour pouvoir faire peut-être une recharge. Ça bait avec ses bombes gluantes. Et regardez l'importance du déplacement ici comme on en parlait. Il a sauté partout pour essayer d'éviter un peu justement la pression de son adversaire.
Alors là ça va essayer de se taper, Mario qui reste en bas malheureusement qui se découvre un peu avec ce haut spécial, heureusement il n'est pas puni. Inkling qui reste en haut qui essaie de la punir, joli cap pour retourner l'adversaire. Les déplacements encore leur importance, il repousse le double saut. Et voilà la roulade pour esquiver le smash avant, essayer de prendre un peu ses distances. Et là encore une fois justement le déplacement pour s'écarter du Mario. Attention à ton atterrissage Mario, attention à ton approche. C'est le smash avant, n'oubliez pas la gâchette pour le bouclier et ne pas se faire taper. On a eu un DO de Mario qui était très très beau, attention une clean qui n'a plus du tout d'encre disponible. Ouh, il y a un smash qui a été très vite contré par un down tilt de Mario, c'était bien vu mais assez risqué quand même, attention là-dessus. On va essayer de récupérer le trophée head pour faire avancer la partie un peu plus vite. Par contre on a une clean qui n'a plus de peinture, donc c'est-à-dire qu'elle a beaucoup d'attaques qui ne vont plus fonctionner maintenant. Mais on la voit, elle essaie quand même du coup de monter les pourcentages de Mario. Mario qui se déplace énormément, qui saute un peu partout. Le tir, banane, ça touche, ça peut faire mal. Attention, l'explosion qui touche pas. Et le smash au de Inkling qui touche. Malheureusement, le smash avant, encore une fois, un peu trop chargé. C'est pas la première fois que c'est un peu trop chargé. Et du coup, ça empêche de toucher. Oh, et Mario qui a récupéré la queue du Tanuki qui peut donc se permettre de flotter dans les airs. Elle a été récupérée cette fois-ci par Linking. Oh. Ce serait pas mal de récupérer quand même sa recharge de peinture car la moitié de son kit est désormais totalement inefficace. Même si Mario du haut de ses 155% est complètement dans la mouille, 50% de côté pour Inkling, ça va être compliqué. Petite moquerie de la part de Inkling. Oh. Il y a eu une petite moquerie de la part de Inkling. Malheureusement, ça va pas en finir ici. Au spécial pour bon. Revenir sur le terrain. La remontée sur le terrain, la recovery comme on l'appelle, on en parlera également dans un tuto futur, soyez présents à ce moment-là. Mais là, Mario veut pas finir hein, et il va bouger partout, il va en profiter parce qu'il nous reste 4 secondes et ça va finir du coup au sudden death au moment du coup final. Allez sudden death, c'est parti. Ça va tirer des boules de feu, ça va encore jouer défensif de la part de Mario et sauter partout pendant 3 heures jusqu'à tenter un haut spécial qui a peut-être touché la grenade. Oh la grenade. Très bien vu de la part d'Inkling qui commence à en avoir un peu marre de voir le Mario.